Nos a kuminsá djaluna ku e kampaña di benta di monumentonan di kasnan di Fundashon Kas Popular, spesial eigenlijk den distrito di Otrobanda prinsipalmente, kaminda nos ta bende monumentonan ku tabata pa un largu tempu kaba inhabitá. Anterior e pueblo di Kòrsou kompletu e ta un tender públiko por tin chèns di yega na remarke pa un di e monumentonan aki pa kumpra un di nan. Bo ta bishitá nos website fkp.cw, anto einan bo ta mira un lista di tur e monumentonan konosí na benta huntu ku nan taxatierapport i bo tin oportunidat tambe pa hasi bo bòt pa asina abo por bini na remarke pa un di e monumentonan aki. Tur hende por hinka nan bòt. Si bo ta mira un monumento i bo tin e forsa di kompra ku bo por kumpr'é, hasi bo bòt, anto si ta asina, E por bira di bo, pues nos no ta mará na niun persona di niun pais ni nada, naturalmente nos lo ke pa yunan di Kòrsou i tambe of hendenan di nos hermananan islanan di Aruba, Boneiru, ta nan ta esnan ku ta kumpra nan promé natural, pero i Hulanda tambe por entre otro, pero naturalmente e bòt ta habrí pa tur hende.